M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Ndikulandireni abale ndi alongo okondeka mwa Ambuye pano patiyankhuleni Ambuye, ndipo lero ndi la Mulungu la 28 pa chaka pa 12 Oktoba 2025. Mawu a Mulungu a msiku la lero akutiphunzitsa kunena kuti tiyenera kukhala anthu omathokoza Mulungu pa zabwino zimene yamakhala kutichitira pa moyo wathu wa siku ndi siku. Mawu oyamba msiku la lero akuchokera mu buku lachiwiri la Mafumu mutu 5 ndime ya 14 kulekezera 17. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi a Grace Maganga, a Malawi Catholic Community in South Africa, kuchokera ku Christ the King Cathedral mu Diocese ya Johannesburg. Ndipo nyimbo ya salimo ya msiku la lero ndi salimo namba 98 kuyambira ndime ya 1 kulekezera 4, mmene tikumva kuti chauta waonesa chipulumutso chake kwa mitundu yonse. Mawu achiwiri a msiku la lero akuchokera mu kalata yachiwiri ya Paulo woyera kwa Timoteyo. Timoteyo mutu 2 ndime ya 8 kulekezera 13. Amene akutiwerengera mawu achiwiri ndi Alisungu Grace Moyo, a Malawi Catholic Community in South Africa, kuchokera ku St. Josephine Bakita, Hanedu, mu Diocese ya Johannesburg. Ndipo mawu amtengo wabwino ndi monga adalembera Luka woyera. Luka mutu 17 kuyambira ndime ya 11 kulekezera 19. Amene akutiwerengera mawu amtenga woyera komanso kutigawira mawu ndi Deacon Alfred Semani Banda, kuchokera ku The Immaculate Heart of Mary, Namandanje Parish, mu Diocese ya Mangochi. Tiyeni abale tisinkhesinkhe limodzi. Mawu oyamba. Mawu a m'buku lachiwiri la Mafumu. Pambuyo pake Naamani anabwerera kwa mneneri wa Mulungu uja anati, sindizaperekanso nsembe kwa mulungu wina aliyense, koma kwa chauta basi. Motero Naamaniyo adapita ku Yorodani, nakakhuvula m'mazimo kasanu n'kawiri, malinga ndi mmene adamuwuzira munthu wa Mulungu uja. Pompo adachira, ndipo thupi lake lidangoti see ngati la mwana. Choncho adakhala woyeresedwa. Pambuyo pake Naamani pamodzi ndi onse omperekeza anabwerera kwa mneneri wa Mulungu uja. Adazayima pamaso pa Elisa namuwuza kuti, ndithu ine ndadziwa tsopano kuti pa dziko lonse lapansi kulibe mulungu wina koma wa ku Israeli yekha. Tsono landirani mphatsoyi kwa ine mtumiki wanu. Koma Elisa adati, pali chauta Mulungu wamoyo amene ndimamtumikira, ine sindilandira zimenezi. Naamani adankakamiza kuti atenge, koma iye adakana ndithu. Tsono Naamani adati, ngati mukukana, ine ndikukupemphani kuti mundilole ine mtumiki wanu nditengeko dothi lokwanira kunyamula abulu awiri. Pakuti kuyambira tsopano ine sindizaperekanso nsembe zopsereza, kapena nsembe ina iliyonse kwa mulungu wina aliyense, koma kwa chauta basi. Mawu a Ambuye. Titokoze Mulungu. Mawu achiwiri. Mawu a m'buku la Timoteyo. Ngati tilimbika tidzakhala mafumu pamodzi naye.
Kumbukira Yesu Khristu amene adauka kwa akufa, ndiponso anali mmodzi mwa zizukulu za Davide, monga umaphunzitsira uthenga wabwino umene ine ndimalalika. Chifukwa cha uthenga wabwinowu ndimamva zowawa, pakananso kumangidwa mndende ngati chigawenga. Koma mawu a Mulungu sangathe kumangidwa. Motero tsono ndimapirira zonsezi chifukwa cha anthu amene Mulungu adawasankha, kuti iwonso apulumutsidwe ndi Khristu Yesu ndi kulandira ulemerero wamuyaya. Awa ndi mawu otsimikizika ndithu. Ngati tidafa pamodzi naye, tidzakhala moyonso pamodzi naye. Ngati tilimbika, tidzakhala mafumu pamodzi naye. Ngati ife tinkana, iyenso adzatikana. Ngati ndife osakhulupirika, iye amakhalabe wokhulupirika, pakuti sangathe kuzisusa. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mawu a muthenga woyera monga adalembera Luka. Pa ulendo wake wopita ku Yerusalemu, Yesu adazera m'malire ya Samariya ndi Galileya. Pamene ankalowa m'mudzi wina, anthu 10 akhate adazamchingamira. Adayima kutali nanena mokweza mawu kuti, Yesu Ambuye, tichitireni chifundo. Pamene Yesu adawaona, adawawuza kuti, pitani kazioneseni kwa ansembe. Pamene iwo ankapita adachira. Tsono mmodzi mwa iwowo ataona kuti wachira, adabwerera nayamba kuyamika Mulungu mokweza mawu. Adagwada nkuwerama kwambiri pamaso pa Yesu namuthokoza. Koma munthuyo adali Msamariya. Apo Yesu adati, kodi achira aja si 10? Nanga 5 ena aja ali kuti? Ndiye kuti sadabwerere wina aliyense kuzayamika Mulungu, koma mlendo yekhayu? Kenaka Yesu adawuza munthuyo kuti, nyamuka, pita, chikhulupiriro chako chakuchiritsa. Mthenga wa Ambuye. Abale ndi alongo okondeka mwa Ambuye, mawu a msiku la lero akutiphunzitsa kuti tiyenera kumuthokoza Mulungu pa moyo wathu wa siku ndi siku. Mulungu amakhala kutichitira zabwino pa moyo wathu wa siku ndi siku, ndipo zimenezi msiku la lero tikuphunzitsidwa kuti tiyenera kumuthokoza makamaka tikalandira zabwino zosiyanasiyana pa moyo wathu. Mulungu amakhala kuchitira zabwino zosiyanasiyana pa moyo wathu wa siku ndi siku, zimene amayembekezera kunena kuti pamene iye watichitira zabwino, inu ndi ine tibwerere kwa iye ndi mtima wothokoza, tikamuthokoze chifukwa cha zabwino zimene watichitira. Lero tiyenera kuzifunsa kunena kuti kodi Mulungu akatichitira zabwino, timakumbukira kubwerera kwa iye ndi mtima wothokoza? Timakumbukira kubwerera kwa iye kwa mthokoza kunena kuti Ambuye, zikomo zabwino zimene inu mwandipasa ndalandira, zikomo madalitso amene inu mwandipasa ndalandira. Tiona kunena kuti nthawi zambiri timalephera kuti tibwerere kwa Mulungu ndi mtima wothokoza, kumuthokoza pa zabwino zimene ife talandira. Mawu oyamba msiku la lero tikumva kuti Naamani atachiritsidwa akupita kwa mneneri Elisa ukamuthokoza chifukwa cha machiritso amene iye adawalandira. Ndipo mu uthenga wabwino wa msiku la lero tikuona kunena kuti ukugwirizananso bwino lomwe kwambiri ndi mawu awa oyamba. Tikumva zoti mmodzi mwa anthu amene ankadwala khate atachiritsidwa akukumbuka kupita kwa Ambuye Yesu Khristu ndi mtima wothokoza, kukawathokoza ogwada pamaso pawo.
akuzindikira kufunika kobwereranso pamaso pa Mulungu tikalandira zabwino. Akutikumbutsa inu ndine kuti nthawi zonse pamene Mulungu atichitira zabwino tiyenera kumakumbukira kubwerera pamaso pake, tiyenera kumakumbukira kufika pamaso pake mogonja ndi kumuthokoza kuti Ambuye zikomo, madalitso anu ndawalandira, zabwino zanu zandifikira. Koma tiona kunena kuti tilipo anthu ambiri ena lero Mulungu akatidalitsa mwa njira ina yake yosiyanasiyana, tiona kunena kuti timangozitenga kuti ayi ndi mmene zinayenera kukhalira, kuyiwala kunena kuti zatengera chifundo chake Mulungu, zatengera chikondi chake Mulungu kuti atipase madalitso amene ife talandirawo, zatengera chifundo chake Mulungu kuti tikhale mmene tili lero. Timayiwala chimenechi. Nthawi zinanso anzathu akatichitira zabwino, abale athu akatichitira zabwino, timangozitenga kuti basi ndi mmene zimayenera kukhalira, kuyiwala kubwerera kwa abale athu aja, kuyiwala kubwerera kwa anzathu aja ndi mtima wothokoza kuti mnzanga zikomo kwambiri pa zabwino zimene wandichitira, abale anga, makolo anga zikomo kwambiri chifukwa cha zabwino izi zimene wandichitira. Koma nthawi zambiri timangozitenga kuti basi ndi mmene ziyenera kukhalira. Tilipo ena lero amene takhala tikusala kudya nthawi yayitali kuti mwina tikhoze mayeso, koma kodi titakhoza tinakumbukira kubwerera pamaso pa Mulungu ndi mtima wothokoza, kuthokoza kuti Ambuye zikomo kwambiri, ndakhala ndikusakasaka kuti ndipeze mapoints amene ndawapezawo, ndipo chifukwa cha chifundo chanu inu mwandithandiza kuti ndikhoze 10 points, mwandithandiza kuti ndikhoze 15 points, mwandithandiza kuti ndikhoze 20 points. Timayiwala kubwerera pamaso pake. Tilipo ena lero amene takhala tikupemphera mosalekeza mu nthawi ija imene maphungu, akansala ndi mapresident a zipani zosiyanasiyana anali kuchita kampeni yawo, ndipo ife tinakhala tikupemphera kuti nthawi imeneyi zisankho zikazalengezedwa ndikufuna kunena kuti azawine kansala wakukhonsi kwanga, azawine MP wokomera mmoyo mwanga, wokomera mtima wanga. Tinali tikupemphera kunena kuti tikufuna azawine president wakukhosi kwathu. Lero Mulungu watipasa kansala wakukhosi kwathu, lero Mulungu watipasa MP wakukhosi kwathu, lero Mulungu watipasa president amene mwina ena mwa inu, ena mwa ife tidakhala tikumpempha Mulungu kuti atipase. Koma kodi takumbukira kubwerera kwa iye ndi mtima wothokoza kuti Ambuye zikomo kwambiri mwatipasa atsogoleri aja? Takumbukira kuwapempherera atsogoleri kuti Mulungu awathandize kugwira ntchito yawo mokomera Mulungu? Tiona kunena kuti timayiwala tikalandira zabwino kubwerera pamaso pake. Ena takhala tikumpempha Mulungu kuti atipase mwayi wa banja, takhala tikusala kudya zaka kufuna kuti Mulungu atidalitse ndi mwayi wa banja. Ena tikalipeza banja silimachedwa kutha, ndipo takhala tikumpempha Mulungu ndikufuna banja lokhazikika, banja labwino, banja loopa Mulungu. Lero Mulungu watipasa banja lokhazikika lija, lero Mulungu watipasa banja lokomera Mulungu, lochita kufuna kwa Mulungu. Tayiwala kubwerera pamaso pake kuti tinthokoze chifukwa cha mwayi umenewu wa banja labwino, banja lokomera Mulungu. Ena mwa ife takhala tikumpempha Mulungu kuti atipase mwayi wa ntchito, takhala tikukakwera mapiri osiyanasiyana. Lero Mulungu watidalitsa, watipasa mwayi wa ntchito, tayamba kusangalala. Tayiwala kumthokoza Mulungu. Ena mwina mpaka natasiyanso kupita kutchalichi. Ena mtulo umene tayiwala kunena kuti chachikhumi cha zimene ife timapeza moyo wathu wa siku ndi siku. Tikuyenera kukanthokoza Mulungu chifukwa kuti watithandiza kupeza moyo wa ntchito umene inu ndine tilipo lero. Timayiwala kubwerera pamaso pa Mulungu ndi mtima wothokoza. Takhala tikumpempha Mulungu mphaso ya unsembe, kumpempha Mulungu mphaso ya usisteri. Lero Mulungu watipasa mphaso imeneyi. Zochita zathu zikuchita kuoneseradi kuti tayiwala kunena kuti takhala tikusala kudya, takhala tikumpempha Mulungu kuti atidalitse ndi mphaso ya utumiki imeneyi. Zochita zathu zikuchita kuoneseradi kuti sitikufuna kumthokoza Mulungu chifukwa cha mphaso imene iye watipasa. Lero mawu athu msiku la lero akutiphunzitsa inu ndi ine, akutithandiza inu ndi ine kuti tisinkhesinkhe zabwino zosiyanasiyana zimene Mulungu amatipasa moyo wathu wa siku ndi siku.
tisinkesinke zabwino zosiyanasiyana zimene inu ndine Mulungu wakhala kutipasa pa moyo wathu wa siku ndi siku. Ndipo tiwapemphe Ambuye Yesu Khristu kuti atithandize kukhala nawo mtima wokumbukira kuti nthawi zonse tikalandira zabwino tizitha kubwerera pamaso pake ndi mtima wothokoza, kuwathokoza kuti Ambuye zikomo kwambiri pa zabwino zimene inu mwandipasa, zikomo kwambiri pa zabwino zimene inu mwandichitirazi. Tiwapemphe Ambuye Yesu Khristu kuti atipase mtima umenewu kuti nthawi zonse tikalandira zabwino kuchokera kwa Mulungu, tikalandira zabwino kuchokera kwa anzathu, tisamangozitenga kuti ndi mmene zimayenera kukhalira ayi, koma tizikumbukira kunena kuti ndi chikondi cha Mulungu, ndi chikondi cha mzathu chimene iwo mwaufulu wawo afuna kuchita zabwino zimenezi pa ife, ndipo ife tiyenera kuwathokoza. Tiwapemphe Ambuye Yesu Khristu kuti atithandize makamaka kutichosera mwa ife khate losathokoza, khate losakhala nawo mtima wokumbukira kubwerera kwa Mulungu kukawathokoza, makamaka kumthokoza pa zabwino zimene Iye amatichitira. Makamakanso msiku la lero tiyeni tipempherere abale athu osiyanasiyana amene akudwala matenda amene wakhate, kuti Mulungu awachitire chifundo, powaonesa mtima wa chifundo, powachirisa monga adachitira ndi akhate 12 aja. Ambuye Yesu Khristu tidalira inu. M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.